Hah, panas amat ya ini sore ya. Aduh, kemana nih gue ini? Si bro diajak mandornya keluar kota begawe. Si Icang sama begawe juga. Si Debleng dari pagi udah nongol begawe juga katanya. Giliran gue ini di pengacara, pengangguran banyak acara. Set dah, gimana nih ya? Cecerian kemana nih gue nih? Mana panas banget lagi. Ada kopi tinggal gelas-gelas ini. Ya, kemana ini gua? Orang lain pada begawe, gua doang. Janun, Bentar. Ya. Siapa ya tuh bocah? Cakep juga tuh bocah. Pulang gawe, Bang? Iya, Neng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari mana lu, Bleng? Biasa gue habis pulang gawe nih. Ngopi dewek bae nih. Iya, ini cuma nasi gitunya. Lu panjang umurnya lu. Bagi omongin lu nongol. Emang gua dari tadi pengen ke rumah lu ini, pengen numpang ngopi. Ya, kopinya tinggal segini-gininya ini. Lagian lah, guyupnya dikit nih. Puyeng banget pala gue ini dari tadi pengen ngopi. Ya, jangan dihabisin kopi gua udah. Lu seruputan lu kayak belangbir ngomong-ngomong. Ngomong-ngomong rokoknya mana lagi nih? Kalau segini-gininya ini jangan ada lagi. Ini kalau mau mah. Dah, ogah gua bekas bacot lo. Suwe bener gua dikasih puntungan. Mau ada lagi. Ogah gua. Tadi ngomong-ngomong itu tadi siapa ya? Ada kerudungan. Itu anaknya Haji Udin baru pulang dari pesantren. Udin. Emang lu kagak tahu? Kamu tahu, cuman gua orang tahu yang itu pen, taunya lanang doang. Itu kan dia udah lama di pesantren. Oh, udah lama. Udah lama jadi pesantren. Gua mau samperin ah. Buset, lu mau samperin dia. Iya, melancong begitu. Lu Orang-orang. Lu kagak tahu abangnya lu, badannya sudah gaban. Buset, Lu kalau mau ngelancongin dia, harus bawaan lu. bawaan. Lah iya. Gua harus bawa rokok satu selop ini sama kopi seember. Kalau begitu mah, Lu mau mandiin abangnya. buset, nah kata lu harus bawa bawaan. Gua bawa bawaan itu. Buat jajanan abangnya rokok, kopi, bukannya kopi seember. Lah, bagaimana tuh? Ya harus modal lah, namanya orang mau ngelancong mah. Masa lu mau bawa awak doang? Lu anak orang lu mempanin apa? Buset, gua pengangguran begini suruh bawa bawaan. Duit dari mana gua? Gua selalu dah. Mana lo? Gua ada urusan nih. Gua pengen numpang ngopi sama lu, nggak ada rokoknya. Gua males banget lah, gua nemenin lu lah. Segini-gininya udah lagi. Ogah gua pergi balah. Ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bagus ya. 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 Dia beli merah lagi baik dah tuh. Orang ada teman ngobrol lagi dah gua dah. Sepi lagi. Kemana nih gua ya? Kalau kan gua ke depan lagi. Bocah juga engkak gua ke depan. Si Brongkak, si Cang engkak. Ya, leng, leng. Nongol cuma mau numpang ngopi doang. Kita rokok. Tawan gua juga ke belangsak ini. Pengacara, pengangguran banyak acara begitu.